Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Hurmatlı cemaat, azırkı süylöne turgan sabaqtın teması kadır barqtular degen. Sizlerin düşünüңүздөр boyunca kadırlı, barqtu, martabalı dep kimdi aytат bilbeyim. Biroq men düşünügüm başkaça olsa gerek. Kebir adamlar kadırlı insan dep, keyde telefon çalganda uyattığı kişiyle işte işin bitirip koy dep, al te jogorku mansaptуу, jogorku çindegi kişilerdi uyattığı kişi dep aytат. Uyattığı kişi kişine kızmatan kılıp koyaylı. Erten o kişinin dağı aldına barganda çoң söylep işimizi bitirip alabız dep aytышат. Kadırlı, barqtu dep mına şol meçitin içindegi tarawihke kelgenlerdi aytат. Ben her bir sözümü dalildep aytıp berem. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem "Men qama Ramazana imanen ve ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min zenbih." Sadaka Rasulullah. Kim ıyık Ramazan ayının tünündögü sünnet bolgan tarawih namazga uykusun geçip koyup dağı başka azgıruçu şan şököttörді bir jangsıl koyup qama turguzsa dep atat. Namazды turguzsa. Biroq iki şart menen imanen uşul namazды sünnet kılıp bergen Allah'tan bir jana bar ekenine iman keltirip ve ihtisaben uşul okugan, turguzgan tarawih namazdın soobun Allah'tan aldında ölçömsüz alam degen şart menen kelse gufira lehu ma taqaddama min zenbih, anın ötmüştögü jasagan günöөлөрүнүн bürösүнө kalbay geçirilet dedi. Mına bugün uşunday turduk, geçirilip atat da. Biroq sabaqtın teması özü barqtuular, kadırlılar, martabalılar. Şundап aytkanda biz mına şu men barız ançamçaların aldında sözübüz, özübüz argatap su geçpeydi. Açıgını aytыш керек. Argatap su geçpeydi. Ançamça adamların aldında. Biroq Allah'ın aldında uşunçalık martabaňyz biyik. Bilip koyun, Allah'ın aldında martabaňyz uşunçalık biyik. Peygamber aytdı. Şaraful mu'min qiyamuhu bil-leyl. Mineke. Şaraful mu'min qiyamuhu bil-leyl. Çınığı momun musulmandın Allah'ın aldındağı barkı, kadırı. Anın sadaka bergeninde, hac umra kılganında emes, qiyamuhu bil-leyl. Tünü turup turguzgan namazında dep atat. Tünü turup okugan namazında. Mına asır şu tünü turup okup atabız da. Mına şunuňuzdun özü sizdin Allah'ın aldındağı barkıňyzdın kançalyk ekeninden habar berip atat. Sүйünüň, tarawihke kelgeniňizge sүйünüň. Kança adamlar tarawihke kele albay hazır har jerde jatat. Kafile olturat misala. Wa izzuhu istighna'uhu anin nas. Alemi mu'mindin zatı sıyı dep atat. Zat sıyı emne de diplomda emes, mansapta emes. Istighna'uhu anin nas. Adamlardan tilemçilik kılıp soragandan körü adamlarga megile de bergende dep atat. Mineke martabalılar, sıylılar bar uşu jerde oturat azır. Sabır kılıp. Men bilem, şaharda bir eki meçit var. 20 minüttün içinde tarawihte tınçıtat. Çin, buna cemaat içinden bir eki orpasa göbün tartıp edet o şaka. Жақсы жер таптым, келбейсің ушул жака деп шалып эртеси. Дареги мындай экен, геоданы таштап койсоң деп булар анан барат анан эртең. Алар 20 мүнөт ичинде таrawihte окуп келди. Бирок аларга бизде мурдараак таң атпайт да. Чын, бирдей таң атат, бирдей кеч келет. Мына 11 ай жөн эле келдик да мынеке. 11 ай куптанды чала да окудук, бүтүн да окудук, окубай койгон күндөр түндөр да өттү. Эми ыйык Рамазанда да кичине сабыр кылып, иншалла 1 saat сабыр кылабыз.
1 сааттык сабырыбыз иншалла Аллахтын алдындагы кыяматтагы бир күн бул дүниөнүн 50.000 жылы болгондо пайдасы тиет. Кагылайын. 24 саат бул дүйнөдө 24 саат бир күн болуп эсептелеби? Аллахтын алдындагы кыяматтагы бир күн бул дүйнөнүн 50.000 жылы. Сахабалар замзамды ичип атканда жакшы ниет менен Аллахым кыяматтагы чаңкоодон кутултсун. Я Раббим, кыяматтагы чаңкоодон мени кутулткун деп бисмилла деп ичетелер. Кебиркилер орозодо, ифтарда турганда Аллахым орозомду кабыл кыл деп эң уртаган атканда Раббим азыркы чаңкоомду суусагандыгымды кандыргандай кыяматта дагы эч качан мени суусатпагын деп ниет кылышат эле. Кара, жакшы адамдар жакшы ниет кылат экен да. Эми башталды. Кээ адамдар айтат, Рамаданга жеткениме ушунчалык сүйүнүп, үй бүлөмө көрсөтпөй ыйлап атам. Бүгүн эле мага жооп, үй бүлөмө көрсөтпөй ыйлап атам. Эмне ыйлап атасың деп таң калышпасын деп көрсөтпөй ыйлап атам сүйүнгөнүмдөн дейт. Бирөө жолукту бүгүн мага. Устаз, бир жолу барбы? Кандай жолу? Тамекиге. Таштай албай атам. Түштөн кийин, кечкирээндигине бир тартып алсам болобу? Мынандай кыйналгандар бар, жаман кыйналып атам дейт да. Кара. Ушундай адамдар бар экен. Биз бисмиллахир-рахманир-рахим ушундай тизмектеп, кайсыл калып кетти экен, ким калып кетти экен, эмне калып кетти экен деп ифтарда дуалар кабыл боло турган учурда ушундай берип дуа кылып атканда ушундай кылып алаканда, эки алаканда бир пачкадан 2 пачка тамекисин көрөт да. Чын. Кашыктарын бүт бар эле баягында зажигалка көрүнөт да бугачы. Да. Жаман дуаны узун кылды да ушул дейт да. Чын. Мындан ичке бир мындай кичинекей баштыкчалар буга нас салган баягы күлөңкө көрүнөт. Ох. Биз суусундуду кандырып ушунун десек алар атып чыгып, көзүн жумуп алып, мындай өчү бардай сагынып бир жылдан бери жолук элек дейт. Деп зор таң каласың дей. Таң каласың. Аны дагы анан эң саскы жерге кирип татканда таң каласың. Жаратканага кирип. Ушундай жаман нерселерден арылайлы деп туттук да орозону. Ушул такымдар талып бүгүлүп үркү кылайын дегенде үркү кыла албай калган адамдар кыяматта, алар кыйналып жатканда биз кадимгидей үркү кылып сажда кылабыз. Алардын такымы талганда биздин такымдар мынол таравихте талгандык үчүн Алла бизди алжыда сыйлайт иншалла. Аллах таалам баарыңыздарга сабыр берсин. Кадырыңыздарды мындан да бийик кылсын. Зоболоңуздарды Аллах таалам мындан да эгиз кылсын. Мына ушул шарафул муъмин киямуху биллайл пайгамбар айтты. Момун мусулмандын Аллахнын алдындагы кадырынын бийиктиги анын мына бул түнкү намаз окугандыгында деп атат. Аллахнын алдында кадырыңыздар ушунчалык бийиктейт кыямат, ушунчалык сүйүнөбүз, көрөсүз ошондо. Ошондо сал узартып созо түшкөн эмес экен да хафиздер деп өкүнөбүз. Мына ушундай жык толгон көрүнүш Рамазандын аягында да кудушунда болуп берсек иншалла. Аллах таалам береке берсин, ынтымак берсин, ийгилик берсин, sabır versin. Amin. Allahümme inneke afuvun kerim tuhibbul afve fa'fu anna ya rahimu bi rahmetike ya erhamer. Allah.